No peb los txog ntua qhov no na, ntawm no lawv yog lawv lub thab no yom, thab no no na, tsis nkag siab tias thaum ub xyov yog cas thiab yom. Ces mas thab no no ces maim qhuas tias nws yeej yuav tsum yog maim qhuas tias muaj ib qho tsis pw yom. Xws li tias ntxhw pw os los yog tej yam dab tsi pw na yom. Ces lawv thiaj hu tias thab no no na yom. Ces peb yuav tsum, hauv no txias tiag tiag. Puas tas peb nyob tsis tej tod, peb nyob tsis tod, cas tsis zaum tej no, ces cas peb tsis zaum no ha ha. Txias tiag tiag, laj siab tiag tiag lub qhov tsua no. Thab no, peb nyeem mas tseeb meej thab no mas, tej kib tej koj meej nyeem mas no, qhov tseeb thab no. Zoo nkauj tiag tiag lub qhov tsua no. Zoo nkauj tiag tiag. Ub yus. Ha? Puas pom li os, tsis pom los maj mam saib lawm. Muaj ib kis saum no thiab. Tob tob no puag pem tiam sis lawv muab teeb tua tag pais tsis zoo pais puag pem na. Peb los txog no xwb ces peb yuav rov qab lem rov qab. Lub qhov tsua no kuj haib kawg thiab mas. Tawm no tau tom no los kuj yog tias tob kawg kiag li thiab tom no. Ib me pliag zoj peb mus txog tej qhov zoo saib tshaj no los yog tias cov phooj ywg cov niam cov txiv yom, yog tias leej twg ho xav tias tuaj ua si nyob rau Vaj Viab no los xav tuaj pom tej no los kuj tuaj tau na yom. Tej no kuj yog ib qho kuj zoo kawg nkaus li thiab. Ib pliag peb mus txog tej qho zoo tshaj no los yog tias muaj tej qho naj xom cai zoo no ces peb mam rov qab thaij rau nej tau saib tau pom thiab yom.